Eesti Vabariigi aastapäeva eel annab president Kersti Kaljulaid riigi teenete märgid tänuks 114 inimesele, kelle pühendumus oma tööle ja kogukonnale on aidanud kaasa Eesti elu paremaks muutmisel. Lääne-Tallinna keskhaiglal on põhjust topelt rõõmu tunda. Naistearst ning kriisiabiedendaja Piret Veerus on üks Pelgulinna sünnitusmaja töötajatest, kes sai üllatava uudise teada keset kõige töisemat aega. See info tuli väga ootamatult täna keset tööpäeva ja ma tegelikult arvan, et see ei ole tunnustus mitte ainult minule, et see on suur tunnustus kogu meie seksuaalvägivalla üleelanud abistamise töörühmale, kes seda väga keerulist ja väga rasket tööd on mitu aastat juba teinud ja see on laiemas mõttes tunnustus üldse kogu meie naistekliinikule, kes tänavu tähistab oma 50. juubelit. Lääne-Tallinna keskhaigla Pelgulinna sünnitusmaja ämmaemand ja kriisiabi korraldaja Marina Sidorova ei suutnud uudist teenetemärgi saamisest pikka aega tõsiselt võtta. Mina sain teada kolleegi õnnetluse nagu järgi, et mina istusin, tegin oma tööd ja ei vaadanud veel mingit uudiskanaleid. Juba mõni tund on nagu selja taga ja jälle tuli see tunne, et ei ole võimalik. Aga ometi on võimalik, kuid ka teie teete sellist tööd, mis nõuab väga palju närvi, kannatust ja tugevat tahet. Mis on teie jaoks teie töös kõige olulisem? Ikka inimene, kes tuleb meile lootes saada abi ja siis võib-olla ka oma elu üle kontrolli tagasi, mida ta on kaotanud mingil hetkel. Ja me ikka kogu tiimiga teeme seda tööd südamega ja inimene kordan veel kord on kõige olulisem selle kõige asja juures. Te olete tohtar, kes on väga paljudele naistele ja ka kõikidele peredele alati toeks. Aga mis see aitab ja toetab teid? Mind aitavad minu pere, minu lapsed, minu sõbrad, minu lähedased, Eesti loodus, Eesti muusika, Eesti kunst. President Kersti Kaljulaid annab teenetemärgid üle 21. veebruaril Noblessneri valukojas Tallinnas.